Here we are again with Ritmos Latinos. You know, the world can be a cynical place, but today's song is anything but. Listen. Las obras de muchos de los artistas más populares e influyentes del mundo están atadas a la economía del consumismo. En otras palabras, las canciones son productos. Es un hecho triste, pero inevitable. El arte también es dinero. Es la verdad. Después de todo, incluso los artistas tienen que comer. El resultado de esta relación entre arte y comercio son expresiones artísticas que a menudo ignoran la realidad del mundo. Por suerte, aún tenemos voces que van contra la corriente. Voces de ayer y hoy que nos hablan con urgencia de temas sociales y políticos. Voces de cambio. Ocurre en todo el mundo, y en Latinoamérica hay varios artistas notables, pero hoy hablamos de León Gieco y su obra emblemática, Solo le pido a Dios. Gieco es conocido como uno de los grandes trovadores modernos de Sudamérica. Se identifica a sí mismo como un músico activista en defensa de los derechos humanos, lo cual es evidente en sus composiciones y discursos a lo largo de su carrera. Estas son sus palabras. Desde muy joven me empecé a politizar. En ese tiempo, hubo un levantamiento popular, el Mendozazo, y en su represión hubo varios muertos. Eso me horrorizó, y fue cuando compuse mi primera canción, Hombres de Hierro, en protesta por ello. Eso fue al inicio de su carrera como músico. Luego de varios años enfrentando la censura del gobierno militar argentino, compuso en 1978 Solo le pido a Dios, una canción que denuncia problemas de alcance mundial, problemas que han estado presentes siempre y aún no logramos resolver. Usando un lenguaje sencillo e imágenes fuertes, resalta las severas injusticias sociales causadas por gobiernos corruptos. Gieco no solo habla del sufrimiento y las injusticias, sino también sobre la importancia
de participar en la sociedad en la que vivimos, de ponernos de pie para defender nuestros principios, proteger al más débil y al exiliado, e intentar sin fatiga efectuar el cambio necesario. Solo le pido a Dios que el dolor no me sea indiferente, que la reseca muerte no me encuentre sin haber hecho lo suficiente. La canción es un himno de la paz, pero no la paz que tenemos, sino la que podríamos tener. Al escucharla, es inevitable reflexionar sobre mis prioridades. Me inspira a pensar que quizás, si dejáramos de ser tan indiferentes, surgiría una nueva generación comprometida a velar por la justicia y el bien común.